guys, welcome back to my YouTube channel. Haino hai lamsok nong na ani YouTube channel o. Hingkai norok jotono kaham tongna kha khlaio. Ang bo kaham no. Hingkai tini ni vlog hingkai going to Agartala. Agartala thanai tini mwnai ni admission khlaina bagwi. So hingkai nai tongdi norok ani vlog no paithak jora twi. Hingkai ani channel no like khaidi, subscribe khaidi, comment khlaidi, je comment khlaiya tongnai rok comment khlaidi. Hingkai subscribe khaiya tongnai rok please subscribe khlai rwdi. Norokni hamjakma mankhe se chwng teibo nongno kaham kaham khe video khlai phunuknani. Emne to ang o koyek din no khai to kun jaga berai jakya, agi khai to onek se berai jago, hai phano se vlog khai jakya aphuru khe. Pogwi nai tongo, time rok bo maya hingkai, hingkhe am bagwi norok support khlai di chwngno kaham kaham video tunai nong bagwi. Hingkhe kaisa ang tini dogan ni simi se vlog cheng sinai, tamo hingkhe ang tini phungo bwchamani no lei thaka, plus ma bo sori hamya, bisma baijak norok bo nugwi mankha na hingkhe nogo mai rok songya koi se cha khai se phaina hingkhe dogano hingkhe le thaka, am bagwi ang nok ni simi vlog khlai manliya. Hingkai dogan ni simi no ani vlog start wng sinai. Hingkai tabuk dogano sap sap tong nokno phunuk rwmani bwskang. Mo hingkai Krishna do. Beng thaka Krishna be, ko Krishna. Hingkai yango tongo chini Mister Joel. Bo hingkai ang vlog khaikha hingkai na naharo tangwi jan bo. Mane ano lachi rw belai. Vlog khaikha naharo. Lachi thango ta ang bo. Bo khai to kun khaiya, disturb khaiya bo khai to. Bini bai bo chupchap khe tongwi tongo. Hingkhe tei masa tongo chini dogan malik, soi soi dogan malik bo hingkha khe ang nokno phunukgwn back camera di. Bo khe chini dogan malik soi soi do. Iko. Chini Rocky baba. Rocky. Nala yang kam kai, nar tong de. Hey, Rocky. Musi chini dogan malik. Chini dogan o kwrwi phano, bo dogan bo tong hai khe rok hoi ne. Dogan o bui habra yang thang bwla malik kwrwi phano. Kha guys, norok nukma khana dogan malik rok sab sabo chini oro pura mar mar dogan malik chini oro, Rocky si ani dogan malik. Hingkhe khai tabuk borok mwnaisong nogo tiyar ako khai mai twi chai ako phaikha hingkhe khai tapore khai gari kariwi nai bong twlang sinai Agartala o. So hingkhe nai tongdi ani vlog no choyawi paya sak jora twi nai de. Finally, hingkhe tabuk hingkhe Radhanagar o sokphaikha. Radhanagar o tabuk yongthoma kwrwi rikha. Hingkhe tabuk hingkhe chwng Abhinagar o thanai. So, tei kaisa yong thangwi nogo hathirok rinani thangwi kha. So guys, finally tabuk Agartala sokphaikha chwng. Hingkhe tabuk hingkhe chwng yongsong oro phaijak Abhinagar o. Kisa manwi rok tunna phunai hathirok. Kai yango tongo mwnai, bono admission khainani phaio tini. Porimalo poriya kaham khai. गजब बेइज्जती है। Mwngna simi nai de. Mwngna simi rwngdo habo. Ga ma song khai yong bai thangjak, yong song bara o manwi tunna hinwi nai. Guys, so tak chwng tor apatot tor sokphaikha. Tabuk bini school o thangwi nongno phungnai. Nai tongdi, chai ani vlog no. Guys, hingke Phataro ongkhorjak bo. AC sai miya chwng AC sajak. Bo chini kok khna nai tabo. Nwng wak da? Nwng wak da? Bo kun khnaya. Hello? Khnaya bo. Khnaya. Nwng wak da? Nwng wak da? Khnaya bo. Oh, so guys, khnai tongde. AC sai miya bo, omo bai phataro ongkhorma tongkha. Kolom sukha wngkha ba, watwi wanai tongkha, omo bai tei sal tongkha. Omo bagwi AC sai tongkha ta chwng khe gari bisingo wngkha bo khe sai miya. O khlai sajak wngkha ba, phataro ongkhor tongkha ta. Chwng ta phano oro kutung maya kho, borok phaiya kho wngkha ba. So hwnkhe logi tongdi. Reels man rok moro. Sob somoi reels iko. Agartala rok phaimya. Miya bong reels iko na hari. Reels mamang no bong joto jaga. हैं? अबे पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, आईएएस वाईएएस बनो और देश को संभालो। Hello guys, hwnkhe tabuk ang oro Tulsi Poti sopaijak. Hwnkhe Tulsi Poti sopai tabuk ang gari ni gas dana thanai, gas rok pai tongbaikha gari ni. Hwnkhe so borok oro admission khlai, mane admission khlai kwlangkha. Tabuk list o dong, hwnkhe naina photo. Hwnkhe tabuk ang bongno ta oro to kwlang thangsinai, ang gas dawi akoi teisa phaiphini ta oro. So guys, hwnkhe nai tongdi, chaya sak ang video no. So guys, ice cream kaisa painai kha, tabuk chanai oro saichung no, kairo gas danani phaijak, yang gas line kwbangma borok, ice cream, belai kheno borok bango, TTC o gas dana hai kheno, so hwnkhe nong teksa gana thangwi malai phirnai ice cream mwlak khigena hoje hoje. एहे, रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है ना। नहीं, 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 it's okay, it's okay, it's okay. So finally guys, tabuk gas dama jaga sokpaikha. Ani gana wngkha bo, tabuk tei dui tinta pore khaina nungsinai. Tabuk lokha pura 1 ghonta hai ma nasingkha. Ang bar koita jani se haimani. Langkha somoi nangthaka oro somoimani. Rang 500 tega no gas dana bagwi. Only 500. Guys, so gas dai pai malai sinai norok bai. So, hwnkhe finally guys, ang tabuk sokpaikha Tulsi Poti o hai hai taisa gas rok dai pai nyako bai nai. Oro tamjani bus tungkha tini Agartala o, ekdom mar wngkha tungmani. Nasuk bo mar puye, mane normal tungkha ta, haiphano ang khe belai tungjakha ta, ani mote khai. Hwnkhe kai tini tei kaisa do, o jephuru gas dai kiphil kha ta aphuru. Khe aphuru Astobol gana sokpaikha ang. Khe Astobol gana phai sokpaiye ang bwskang kaisa truck phai rikha. Hwnkhe khe ang to bwthak rikha, hwnkhe ani ukulogo kaisa chini borokni ta. Chini borokno scooty bai haimani bo narwk maliya ta phatsa. Hwnkhe ani gari thutai ri rikha ukulogo. Haiphano kunu tongliya, ani kunu phano wngya, bini bo kunu wngliya, haiphano borok bai borok bwla. Hwnkhe kunu saliya bono, ang bo lai thaka, ang bono lai rwi rokha ta, hwnkhe ang ulo nai naikha ta ang porinai. Borok to manwi paina thangjak tabuk school uniform rok, hwnkhe ang khe thangliya, tamoni hwnkhe ang gas da hema bo late thaka, plus borok aswk paisi tong hwnwi ang sai rikha, borok paikha, hwnkhe ang emne bo thana muchung yang tongo manwi paithani rogo, belai wngkha tongo himna rok muchung ya selo, aboni bagwi iko haino saichung saichung no gerogwi tongkha ta gari bisingo no hai khe, hwnkhe tarpore borok ayang ni manwi rok pai hai bikha khe mai rok chabai koinai chwng para thangsinai direct, hwnkhe so nai tongdi ani video no paisak jora twi. Finally hwnkhe borok gari bono phai sokphai baikha. Masong rok, mwnaisong rok, toisong rok phai sokphai baikha. Bag rok pai twi hai baikha, school uniform rok belai no satung tungjakha bo lengjak sukha borok. Tabuk hwnkhe khe amra cha laisinai chwng. Gari bisingo no khuruk kharap khe tanglaikha. Bo khe tamo jani bo aswk aina naitwi twi ba. Camera bo masa khajani saimanliya, ani bagwi bo tujak tongo oro hwnkha khai. Hwnkha khai ang to aswk hamjak thaya amra rok, kisa tiyana hai chasinai. Hwnkha khai bo khai to chawi no tongo, hwnkhe masong rok bo chawi no phaikha borok bo. Ani bagwi bai bo simno twi phaikha ta. Hwnkhe tabuk ang bo chakha, bo khai iko aina no naharwi tamjani bo chakha, aina mangsi nahar tongsio bo khe. Tabuk hwnkha khe chwng nogo kiphilkha, hwnkha khe mami no GB o nahana phaijak. Bo oro kaisa bini patient no nainani haimani, hwnkhe tabuk bono nahai chwng direct nogo thangsinai. So tabuk hwnkhe chwng finally Mohanpur o sokpaikha, onek lengkha, hwnkhe khe ba kisaswk bohok rok bo supungna laisino santi khainai, hwnkhe mo hwnkha khe Mohanpur, Mohanpur o hotel, omo belai kheno hotel kaham, belai kheno mui rok bo rwo kwbang kwbang khe mai rok, so norok hai khe oro chadi. Baloni bai. Kebo nai video banaitase. একবারে না, 1 লিটার করে দাও দুইটা। আইব না এরা আগে। Tabuk hwnkhe chwng mai chana achuk laikha oro, ma song, mami song, jotono mwnai song rok, hwnkhe borok hai achukha, hwnkhe chwng tabuk mai chai pai direct nogo thangsinai, malai phinai nok bai tesa. Finally guys, hwnkhe ang nogo no phai sokpaikha, hwnkhe aswkno lebo lengkha, satungni gari chalokma bwla hwnkhe lengkha, hwnkhe je like khaiya rok like khlai rwdi ani video no, subscribe khaiya rok subscribe khai rwdi baidi. Hwnkhe tini video amswkno wngsinai. Norok bai malai phinai next vlog o naisingwi tongdi. Jotono no kaham tongdi, kaham kwrwng, kaham khe chari, kaham khe tongdi. So hwnkhe malai phinai next vlog o.